Luag yog peb cov peb nqa tas lawm os. Luag ncaws los qhov no. Tsis no ua los no na. Tus kwj dleg nqaim tes, tus no mas yog tsis muaj tuab neeg pum mas ntau mas tseeb nqaim dai. Nyuam no ua xyaav luav ka. Tus tsis muaj peb cov no cub no mas.